Péina ja ñaime jeýma katu oñondive ko árape. Ikatu hag̃uáicha jajepy'amongetami jeýma ñandivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Chéngo amaña ko día jueves la de la semana de la pasión, péa pe día la más cargado kuri upérõ omoguare. Hetaiterei mba'e Jesús ojapo la upe jueves, péro che apytase penendive peteĩ jepy'amongeta mbykymíva. Pe Jesús ojapo va'ekue pe día jueves ombojepyhéi guare pe idisípulokuérape. He'íngo la Ñandejára Ñe'ẽ ko San Juan capítulo 13-pe, especialmente ko versículo 13 al 15-pe. He'i Jesús chupekuéra, Peẽngo pecherenói mbo'ehára ha pendejaraha, ha peje porã pórke upévango che. Che ningo la pende Jára ha la pene mbo'ehára, ha chéngo pombojepyhéi peẽme. Así ke che pombojepyhéi haguéichakena pende ave peñombojepyhéi el uno al otro. Pórke chéngo ame'ẽ peẽme ehémplo ikatu hag̃uáicha ko che ajapo haguéicha pende ave pejapo avei. Ajépango iñimpactante la ojehu va'ekue upe árape. Pédrope oñembojepyhéita guare he'i, No, nachembojepyheimo'ãi nde, he'i. Péango esclavo rembiapo, péa umi tembiguái rembiapo. Ha Jesús he'i oipe'a la imánto ha omoĩ peteĩ toalla la iku'a ha ojagarra peteĩ palangána opoĩ pype y ha oñepyrũ ombojepyhéi oikuaáva mávapa oñepyrũ ombojepyhéi. Nada menos que a Judas. Ome'ẽve Júdaspe peteĩ oportunida ikatu hag̃uáicha ha'e upépe ojepy'amongetami ha oguevi hag̃ua pe mba'e vai opensáva hína, pórke ha'e upérõ guare ja el enemigo oikéma ikorasõme, ja ovendéma ha'e la imaéstro. De tal forma que Ñandejára ome'ẽ chupe la oportunida hasta lo último. Péro la iñimportantevéva he'i ñandéve ko'ápe Jesús, Chéngo pomombojepyhéi. Ha peẽngo pesegi la che ehémplo, peẽ peñombojepyhéi va'erã avei. Mba'ére piko péva la iñimportánte jajapo? Pévango peteĩ fórma Ñandejára ohechuka ñandéve mba'éichapa ñañe'umilla va'erã pe ñande rapicha renondépe. Mba'ére? Pórke jaikuaa káda iñe'ẽme ningo el que se humilla será enaltecido, pe oñemomichĩva upéva ojehupíta yvate, péro pe oñembotuicháva upéva ojeitýta chupe yvyetépe. Así que iñimportánte jajepy'amongeta. Jesús he'i va'ekue ñandéve, Peaprendéna chehegui, che chehumildeha, chemansoha avei. Upéicharamo rejuhúta py'aguapy añetete pende rekovépe. Así que heta mbojehu la jueves-pe oikuaa ko téma aipota jajepy'amongetami ñandekuéra avei. Ndéiko rejapóma péva pe rito de humildad rembojepyhéipa la nde rapichápe? Antes de que eguapy eparticipa de la cena del Señor del jugo y del pan sin levadura y sin fermento, ejepy'amongetamína péva che angirũ. Ñandejára tenderovasa ko árape.